vanuit a bevolking, èn wan petitie o dien in, ma fosi a petitie dien in èn den aksi tyari kon na fesi, dan mi wani gi DC a gelegenheid fu tyari kon na fesi san granlanti abi fu prati nanga unu. So, mi e bari odi ete wan leisi fu a okasi disi di mi kisi. Zonet na a sei fu a tafra, dan un betrek unsrefi terug even. Èn so wanten wanten so mi kisi opdracht fu president fu wroko na wan crisisteam. Ya, dus yu abi NCCR leki a centrale crisisteam. Dan ini a district un abi wan decentrale crisisteam. Ya, èn daaronder un abi den coördinatieteam, dan un o wroko go miti den moro pikinpikin anu, san kan yepi unu fu du a wroko moro bun te a e go abra noodhulp. A wiki di o bigin, a nyun wiki di o bigin, dan mi meki wroko fu en fu kan brei a team moro. Mi ben vergader nanga wan pikin team ses san psa. Èn un ben taki over den sani disi, a gersi leki un ben si a fesi taki a momenti disi ben e kon. Èn mi e aksi un ete fu abi pasensi, granlanti e tref den voorbereidingen. Èn dan now a de tapu a tafra fu a DC fu wroko go miti granlanti. Dus dati na san kort un taki abra dati ini sei. Èn fu now dan mi e gi un grantangi, dan mi sa abra a microfoon baka gi meneer Alphen. Ya, fu den aksi san un abi fu sa tyari dati kon na fesi. Mi e gi un grantangi. Grantangi DC. A yuru doro fu den sma san ben abi den aksi, poti den aksi na fesi. Èn na granlanti e arki san na den aksi san de. A aksi de taki a petitie tyari kon fosi, èn baka dati den aksi sa poti kon na fesi. So mi e nodig den indieners fu a petitie in. Brada Alphen, bedankt. Unu srefi, wi e bari odi fu a ede pisi president, go miti ala den bakaman fu en nanga a folku fu Brokopondo. Leki fa kapten Fofo ben taki kba, a granman ben kon na bezoek na unu. Èn un nanga en ben miti, èn wantu besluit un ben teki, èn den sani dati un poti tapu papira, èn un wani gi granlanti en in de vorm fu petitie. A eerste petitie, leki fa kapten Fofo ben taki kba, dan un nanga IAMGOLD meki en so fara taki wantu sani o du ini a district. Soleki medische post Brownsweg nanga medische post Klaaskreek, den o grade en op kon leki mini ziekenhuis. A tweede wan, un taki nanga den, ma un no kba feni unsrefi ete, ma den taigi un taki den de bereid owktu fu a pasi fu Matawai, ya, fu de rehabilitering en onderhouding. A derde wan na a bouw fu a middelbare school. Èn un feni taki granlanti, den afspraken dyaso, un wani kon a de tapu papira tussen a traditioneel gezag fu Brokopondo, granlanti nanga Rosebel leki financierders. Ten aanzien fu a middelbare school, un feni taki 1 oktober 2023 a middelbare school mus opo na Brokopondo. Na dati na a petitie, a eerste petitie. A tweede petitie, un abi wan Seamis fonds. Èn un abi owktu wan Rosebel Gold Mine fonds. Ma den fonds disi, efu yu luku en, a no de als zodanig gi Brokopondo sma, voornamelijk ondernemers. Èn un feni taki den fonds dati, den mus kon pas den aan, zodanig taki lokale ondernemers fu Brokopondo, wan sma san wani bigin wan business, umasma, mannengre bigin bedrijf, taki yu kan klop na a doro fu den fonds dati, fu feni wan moni fu yu drai business owktu. A no fu soso, ma tegen rente, omdat unu san e tan na Brokopondo, un no abi onderpand fu go na bangi. Te yu go na bangi, den e taki yu mu abi onderpand, un no abi onderpand. Dan eenmaal den fonds disi, ya, kon door a feit dati den gudu fu Brokopondo den e puru den, dan un feni taki Brokopondo srefi mus abi toegang en ingang tot den fonds dati. Èn un feni taki a mogelijkheid dati mus de. Èn dati na a tweede motie. Èn a derde motie fu a Seamis fonds nanga Rosebel, a petitie nanga Rosebel Community Fonds. A tra fonds, a tra petitie san un abi, leki fa un sabi, mi denki na a minister fu NH, a interim, taki kba taki a dansi dyaso, a e voorzien Paramaribo in de orde van 70% a behoefte na stroom. Dati wani taki moni e meki nen. Èn un feni taki wan fonds mus opo. Wan fonds, èn a fonds dati 1% fu a omzet san e komoto na Afobaka krachtcentrale mus kon ini a fonds dati. Fu ontwikkel Brokopondo, gemeenschapsontwikkeling fu Brokopondo, duurzame gemeenschapsontwikkeling, ma ook tu a mus de ook tu toegankelijk gi ondernemers. Èn a fonds dati mus de, so mi taki na fesi gi Brokopondo. A wan belangrijk, wan deel fu a omzet fu a gudu san e musu go na foto. A laatste petitie san mi abi, di president taki, a ben taki kba, ma un feni taki a heri watra tori dyaso, èn un breiti. Un no sabi fa a di VP kon a Brokopondo. Ma un breiti taki a firi a wara dyaso, èn un e si taki krosbei na a krosbei, un e ferstan unsrefi. Ya, dus un feni taki wan evacuatie, efu un wani yere wan sani fu wan evacuatieplan, un wani yere efu a sani dati de. Un wani yere efu wan schadevergoedingsplan mus de. President taki wan noodfonds de, dati na algemeen, ma gi Brokopondo wan schadevergoedingsplan mus de. Wan compensatiefonds mus de. Èn leki fa un taki, Brokopondo, un meki no e go na skoro, un wani wan plan mus de fu a achterstand tapu a gebied fu onderwijs. A achterstand dati a mus loop in. Ma wan tra belangrijk sani san un wani ook tu, wan efu president kan kon dya, Staatsolie tyari go, dan seki den kapten nanga basiya nanga a commissaris go leg den uit taki na disi nanga disi. Ma efu mi no man begrijp en, dan baka taki het gaat het ene oor in en het andere oor uit. Dus san un wani, un feni taki, un no breiti taki president taki en taki, un o suku tra sma dorosei kondre of instantie fu kon onderzoek san na a oorzaak meki tide na a dei un e sungu so tapu wan fasi san no fiti. Un feni taki a onderzoek dati no mus du wan door Staatsolie, a no mus du wan door OW, a no mus du wan door lanti, a mus du wan onafhankelijk en deskundig team of bureau of kondre mus man yepi un nanga a sani dati. Dan mi denki te a uitslag dati kon, dan un o de moro tifredi nanga a uitslag dati. Na den petitie disi mi ben abi, èn mi denki a tra kapten, dan na kapten Wanders abi ete dri petitie. Ya. Ya, dus dan mi zeker lever een bijdrage toe. Namens het traditioneel gezag fu Brokopondo, no, mi seefi abi dri petitie aki fu sa lever na president nanga delegatie. A di fosi pisi, no, den kan ta, a de so taki ta wan lo activiteit a vinden plaats fu den Ukuma fu, un taki den maki Ukuma of Ukumans. No, wan invasi ta vinden plaats a den mala. No, ku di sortu hakisi lanti regering, er is een goede aan even dan be ini a fasi aki, invasi aki a vinden plaats, ma want a ta dya un meri sortu ben mei. Di criminaliteit ku otro otro pikipiki so di na bun na e gemeenschap. No, a drai so taki ta den so na kita kon go hei a e district, vooral a e so Nieuw Koffiekamp. No, lanti di gezag hakisi ta be ini a invasi aki stop even. Be a taki ta den Ukuma sa feni den sei moo fara a e so di gowtu se. Èn a o den petitie san un ben dini en. Oké. Ya. Ya, dus a verzoek fu sani, mi du in Sranantongo. Leki fa un taki over den Ukumans, un sabi taki president, vicepresident, un sabi taki ini a mei bun furu man e go wroko dape, den man go suku den brede. Èn un sabi taki a gevaarlijk werkelijk, ma un no man libi den man so. Den bakra bo taki, den Saamaka nanga bo taki ya sa tu, ya sa disi. Betekent taki yu no man puru den man, yu no man libi den man tu. Ma wi e aksi via a traditioneel gezag taki fu kan luku den man, yu si wan fasi gi yu, taki den man kan abi wan sortu dei brede dape, want ala fasi na dape den man e go suku den dei brede, mamanten bakadina den man go dape fu kan suku den nyan. Dus wi e aksi granlanti fu kan yepi unu fu luku a sani disi moro bun gi unu, taki den man disi kan abi wan pikinso dei brede dape ini a mei san den man e go na a sei fu Nieuw Koffiekamp. A tra petitie san mi abi dya namens a traditioneel gezag. Dat wil zeggen, traditioneel gezag e aksi fu Granlanti, efu Granlanti kan poti wan moni of stort wan moni fu ongeveer, san mi si dya, na 400, SRD 400 miljoen, gi speciaal gi den dorpu san de nownow ondro watra. Mi e si dya den dorpu, kande mi kan leisi den dorpu. Oké. Dan un e aksi Granlanti efu a kan yepi unu taki den dorpu dya kan feni wan moni fu a problem san de nownow de ini a district. Ala den dorpu dya de ondro watra leki fa un sabi. A laatste petitie san un abi, dati na, un e aksi regering taki dyaso un abi Victoria. Èn un sabi taki Victoria ben de onder a Staatsbedrijf Landbouwmaatschappij Victoria, LMV. Dan un e aksi lanti efu den kan stel Victoria gi unu, a traditioneel gezag, taki un kan du a landbouw. Victoria, un sabi taki a de ini a district, na a sei fu Asigwe dape, dape un ben abi eerst obe, dape un ben prani obe fu kan feni sani, a spijsolie of so. Nownow de a no de so rendabel moro, a no de so wan bun presi moro, ma toch un e aksi efu regering kan lever Victoria gi a district taki fu kan du a landbouw. Dati ben de a laatste petitie san un abi. Gaantangi fu yu. Granlanti teken den petitie. Èn un sabi tak' a sani disi o tyari a wroko go moro fara. Masra Asabina ben abi wan pikin koreksi ini wan fu den petitie. A koreksi dati o seti. Fu di a yuru syatu èn president mus waka go na un fesi, dan mi o aksi den sma san e tyari den aksi kon na fesi. Leki fa president taki, tak' en installeri wan team nownow de, pe DC o trek dati, dan kande un kan leisi tu vraag fu san yu abi drape, èn de rest yu kan draag over gi DC. Dan ini a team dati, dan DC o tyari en waka go moro fara namo. Alstublieft, de eerste tu vraag, u mag, ja? Ik ben Asawini, mi e bari ala sma odi. Ya, mi no man go definitief vanwege a ten, a yuru. A eerste aksi san mi abi, a de specifiek gi Staatsolie, a directeur, masra Frenkel. Sensi ten di mi e wroko, mi na wan pikin fu Brokopondo. Èn yu bedrijf na wan gedegen bedrijf, nanga professionaliteit, toch? Oké. 2 jaar geleden yu teki Staatsolie, Staatsolie teki a dam over. Fosi yu teki a dam over, yu ben abi wan preventieve maatregelplan. Preventie wani taki, fosi wan ongoloku psa, yu mus abi wan plan san yu o yepi dati a ongoloku no bigi tumsi psa marki. Staatsolie ben abi a plan dati, want dati na a vraag san mi wani stel. 2 jaar geleden di yu e go teki a dam, yu sabi tak' libisma ben tan dyaso. Èn a de so, tak' te yu o go teki wan presi pe libisma e tan, yu mus abi wan preventie, preventieve maatregelen mus de. Pe yu o abi a denki tak' oké, efu un du sowan sani, sowan nowtu o kon, èn san un mus du fu voorkom dati. Dus dati mi wani sabi efu 2 jaar geleden yu ben abi a plan dati, preventieve maatregel. Dat is één. Tweede vraag, a no de zozeer wan vraag, a de wan sani pe mi e luku a regering, mi e luku Granlanti, èn masra VP, yu si mi tnapu dyaso, masra president, yu si mi tnapu dyaso, buskondre diri gi wi. Dati wani taki un bigisma e libi dyaso 372 yari. A no 372 dei. Daarom mi aksi masra Frenkel, yu ben abi wan preventiemaatregel? A taki nono, a no abi en, bika un bo si en. Ya? Èn a vraag san mi wani stel, san mi wani gi doro. Yu si fa un de dya, fa den leg a dam aan. Te wan stuwdam leg aan, yu si a watra e go na den dorpu, un wani draag en aan. Taki meki un bow dijken na sei a liba, un no wani no wan tra sani. Dijken un mus bow, un no wani no wan tra sani, dus un no go lasi un ten nanga wetten, un no go lasi un ten nanga regels, un bow wan dan langa langa langs ala den dorpu, go ini den kriki, dijken, dan un meki en moi leki toeristisch fasi, dan meki den sma tapu de na den dorpu. Den bigisma fu trowe brudu gi un dyaso, dus un no e fronsi go no wan sei. Un no e kopo dan. Un bow den dijken langs den dorpen, Staatsolie, wi e behoud a dan, want na hydro, stroom wi e puru nen, wi e behoud un dorpu, dan un poti dijken langs den rivieren gwe ini den kriki. Dati na ala sani san un wani, un no wani no wan wet, un no wani no wan regels, want wi e tan leki dyaso, 372 yari, mi bigisma tan dyaso, èn dya mi srefi o tan go doro nanga mi bakapikin. Dus meneer president, un no wani no wan regels, no wan vraag fu randgebied, un no wani a sani dati, un wani bow den dijken langs den kriki. Mi kaba. Mi wani tyari kon na fesi taki a bun taki kande tide na a dei san, taki kande tide na a dei san wi o si unsrefi alamala tapu wan lei, ma na wan bun presi fu tyari den vraag kon. Dus un aksi fu tyari a vraag. Syatu, den tu vraag san de tapu yu lijst. Den sma un de no? So. Den gaansembe di e si no a yu tafa baka aki, un de no? Er is niet zoveel tijd om iedereen bij titel en naam te noemen. Dus vandaar dat ik het op deze traditionele wijze doe. Vergeeft u me daarvoor. A sani san mi wani taki, net is een heel mooi cadeau overhandigd aan onze president, vader des lands. Den kan ya a pinti don. Ande kan luku a pinti. Te wan boskopu kon a wan kondee. No, di a pinti don, heri tan naki a matu, no, oto sembe tan yei. Na so u de sembe. Oké. Dati wani taki a pinti don. So abi de tu VP. Ma a de so moo. Ma di a pinti de wan symbool fu communicatie. En communicatie, dati wani taki, te wan sani o psa, en yu sabi taki a de wan nadeel gi wan sma, dan yu e taigi en fesi taki, hei, wan boto e kon yere, meki moiti taki a boto no psa ete yu de a liba sei liba. Dati na a boskopu, dati na communicatie. En dat mis ik. En als ik zeg ik, sta ik hier als kind, vrouw, moeder, tante, nog net geen oma, van het district. Ik wil de president vragen dat wanneer we hier opstaan als gemeenschap, wat is de boodschap? San na a cadeau san yu e gi Brokopondo? Taki tamara un kan taki na dati un feni tide. Naast alle commissies en de pranpran san e opo, taki wi go vergader, bigi den na Torarica en zo. Ik hou er ook van hoor, daar niet van. Maar dan duurzame oplossingen. Efu mi taki duurzame oplossingen, dan moet ik mezelf eigenlijk voorstellen voor de sma san no sabi. Mi nen na Orsine Walden. En nanga... Sorry, mag ik koti syatu? Ja, ik ga heel... Sorry. Maar ik ben Duurzame Ontwikkeling Brokopondo. Dat hebben we opgericht. En duurzame ontwikkeling staat voor ontwikkeling op verschillende momenten. Maar één daarvan, wat ik wil vragen, er circuleert een brief, president. U heeft aangegeven dat we met z'n allen een oplossingsmodel moeten zoeken. Maar a formulier, mi kan vullen in. Maar na suma mi o tyari a formulier go? En suma o luku a natraject gi mi? Want a formulier mi kan vul in gi ala sma ini den dorpu taki yu lasi so, disi dati, ma a natraject pe den sma musu go. Sortu organisatie of afdeling o opo gi a crisis san psa dya. En wan sani mi wani taki ete, dat is één, wordt er een crisishulpbureau opgericht of wat dan ook. Er zijn oplossingsmodellen veelal. Maar goed, dat is een ander ding. Wat is het cadeau, president? En waar moeten mensen die schade hebben opgelopen, waar moeten ze zijn? Yes, dank u wel voor uw vragen. De volgende persoon, u krijgt de gelegenheid om één vraag te doen. Ja, sorry. Ja. We moeten wel rekening houden met de tijd, mensen. Ja. Fosi presi, wi e gi a tafra ya, lespeki, tangi, odi, owktu nanga a traditioneel gezag fu wi nanga folku. Èn wi si taki wi e taki namens de RR. Èn RR, mi denki taki wi na wan pikin deel fu a regering. Èn son leisi yu jammer taki yuru no de moro, want un ben abi wan heri sani fu aksi regering. Ma un e aksi san now, yu si taki yuru no de moro. Ma un e taki un forum unsrefi, nownow un no e luku politiek kleur, ma luku dya mi tnapu dya nanga wan ABOP-man, nanga wan NDP, BEP, ala sma. Dus wi e forum wan eenheid nownow a ini Brokopondo. Un no e go luku politiek kleur, un e go luku a belang fu buskondre èn nangu Brokopondo. Eigenlijk a vraag san mi wani aksi, want mi si taki wantu sma aksi en kba, wani sabi san regering, san na a plan fu regering san abi gi Brokopondo. Den tra sma taki en kba, tweede wan. Efu un e aksi a directeur, efu na wan pilotproject den de bezig nanga watra san e kon dya, e kren, e opo, e saka. Un wani aksi a vraag dati gi a directeur fu Staatsolie. A tweede wan, a derde vraag. Na wi e meki unsrefi sorgu nanga den pasi, den zijwegen fu Brokopondo. Ya, verleden mi denki a psa dri mun of twee maanden terug, dan mi denki a president nanga a vicepresident ben go owktu na Kwaku gron. Èn a president srefi rij na a pasi, a si un slecht a pasi de. Wi e aksi en meki den herstel den pasi fu Brokopondo, den zijwegen. Owktu den sma owktu tan Sarakreek nanga Duata, wi e aksi den skoro pe no sungu, san no lopen onder water, wi e aksi granlanti meki den skoro dati opo. Dan wan vraag, sanede den skoro dati no e drai? Wi e aksi a regering. Èn den pasi leki Afobaka Einde, Afobaka bijna wan man fadon dape tra dei. Wi e aksi Staatsolie, efu Staatsolie e beheer a dan nownow, sanede a no e onderhoud a pisi dati. A den pasi Kwakugron, Balinsula, Boslanti, Victoria, èn owktu wan pisi go na Brownsweg, pe a poli de, èn a pasi fu Duatra. Wi e aksi granlanti nanga lespeki, meki den meki wroko fu en. Èn un no fergiti, want den e taki son leisi wi no e wroko, ma wi RR, wi e meki un resortplan. Dus te un seni a plan go gi regering, dan un no sabi fu regering e luku a plan fu wi. Mensen, un kan luku ya, ala wi, jammer efu un du wan fout, wi e aksi pardon na regering. Ya, ma wi e meki moiti. Wi e aksi meki den wroko tapu den kwento fu wi. Dank u wel. Grantangi. Wan syatu aksi fosi a tra sma kon. Wan prakseri san un mus hori na ede altijd, mensen, na taki efu yu vraag no kon na fesi now, èn yu no kisi a okasi fu stel a vraag now, no firi no wan fasi, want na dati meki un no wani yu stel yu vraag now, dan yu opo wan emotioneel sani, of yu stel wan vraag èn yu kari sma kon, dan un applaudisseer, want dati no o yepi. Ma daarom granlanti e taki, DC abi a wroko fu seti wan structuur. Dus mi denki taki a moro bradi sani fu du na poti a vraag ini a structuur, pe a antwoord kan kon samen. Dus efu yu no stel yu vraag dya, stel en pe a vraag o stel. Pe a structuur DC o meki. Alsjeblieft. Ya. A vraag san mi abi na disi, mi na Dionne Diko. Mi e taki a president odi, mi e taki a vicepresident odi, owktu a DC fu unu san wroko so tranga di a watra kon na unu, wi e gi wan speciaal tangi. Ala den bigiman san sidon dya, meneer Slijngard owktu, ma meneer Seudin fu LVV, a no kan taki a no si a fesi disi wan dei, want a si a fesi disi wel wan dei, èn mi sabi en tu. Wan fu den aksi san mi abi, na taki sanede meki den dorpu ini district Brokopondo nanga Sipaliwini no abi stroom ete, baka 60 yari. Manikeri abi, Foto abi, Saramaka abi, Coronie abi, nanga Marwina, dan unu e tyari a offer. Want minister fu RO sidon dape, DC sidon dya, na man nanga den ben waka ini a doti watra. Èn un alamala e firi nanga den sma san sidon dya. A meneer taki un no mus taki langa, want president mus gwe. Ma president ben taigi un net taki ala san un wani aksi, un kan aksi. Nanga ala respeki president, nanga ala respeki president, mi e aksi yu, gi mi na okasi, meki mi aksi den sani san mi wani aksi. Want fu sanede mi wani stel den vraag disi, na dri wiki kba mi e piri mi mofo overal na ala station, na ala media, owktu na buitenland, fu krei a nowtu san un abi, fu san ede efu yu de na Foto, yu no de ini a watra, dan yu no sabi san un e firi. Ma te yu e waka, nanga ala respeki, nanga ala respeki. Yu aksi efu president kan aksi yu, dan mi wani gi yu a okasi. Ya, oké, dan mi kon na a ala den vraag fi yu. Leisi en gi president. Moi. Ya. Èn wan sani san mi wani aksi baka, Mi aksi a sani dati kba, president, a no yu schuld tak' den dorpu dati no kisi stroom, want yu no ben de president ete. A no meneer Ronnie Brunswijk en probleem, a no DC en probleem, ma nownow unu de na makti. Wi e aksi now na a juiste sma, want a taigi unu tak' en na unu p'pa. Dus mi e teki aan tak' en na a p'pa fu den sma fu district Brokopondo nanga Sipaliwini tu. Èn mi ben kari en papa ini wan fu den interview fu mi, fu di mi sabi tak' a mus fu yere a wortu dati. Èn president, nanga ala respeki, den e kosi unu tak' un don, un no ontwikkel. Ma fa yu wani tak' mi mus ontwikkel sondro elektriciteit? Internet mi no man abi, want mi no man charge wan telefoon. Nieuws mi no e yere, want mi no man leti wan telefoon. Fa den wani tak' district Brokopondo, Sipaliwini mus ontwikkel, ma ala luxe de na foto, ma dya un no e kisi noti. Èn dan mi wani kon na mi respeki minister, minister Sewdien. Den sma e kosi mi ini a district. Den e kosi directeur Pavion, den e kosi minister Gracia tak' wateroverlast moni kon, dan na unu nyan en. Ma den sma e kosi mi nanga leti, DC sabi. Den go krutu na DC over mi tu, tak' den no wani mi dya moro. San den wani, mi registreer den. Èn di mi registreer den, Nickerie kisi moni, Saramacca kisi moni, Coronie kisi moni, Karkong, Marowijne e klage, Sipaliwini e klage, Brokopondo e klage. Dan bijna mi no de veilig moro. President, nanga ala respeki, vicepresident, mi no de veilig moro. Den sma e kosi mi tak' mi na wan oplichter, want na mi nyan a moni fu den gron. Èn ala di mi na wan pôti lantiman, dan mi e yepi unu tyari a pori nen. Mi wani aksi unu, wan bunbun vervoer srefi mi no abi fu du a wroko fu RO. Nanga mi eigi broko vervoer san wan sma leni mi, mi e wroko. Mi e aksi unu, meki den sma no kosi mi soso, ma te den e kosi mi, meki mi taki ai, den kisi mi moi, want mi abi a vervoer, mi e kisi a moni, ma mi no e du a wroko. DC sabi fa mi e wroko tranga, VP e lafu, want a sabi fa mi e wroko tranga. Èn nanga disi mi e aksi tak' district Brokopondo na wan district pe libisma de tu. LVV abi someni vervoer, minister Sewdien. Niet eens wan den no man gi district Brokopondo meki un du a landbouwwroko fu unu. Fa un kan taigi un tak' un e waardeer unu nanga san? Fa mi mus si tak' un e waardeer unu? Luku omeni langa un de ini a watra, 2 mun. Dan mi e yere na nieuws tak' un e kisi nyan, un e kisi watra 3 miljoen, pe a nyan de? Want efu mi mus taigi krin fu mi ati, dan na wantu yongu sma, un de ini wan team fu 10 sma, a frow disi de ini a team, disi de ini a team, di un si tak' lanti no opo esi, dan un opo wan team, dan un bigin e begi nyan nanga moni na nieuws. Dan un e go meki pakete, DC sabi, un bel DC, omeni sma dya kan taki en. Mama Zestina sidon na bakasei, owktu fu a team, en nanga en sisa. Neti nanga dei un e wroko. Efu yu e kisi 5000 SRD, leki leerkracht, noso ambtenaar, dati yu mus gebruik fu rij pikin nyan nanga moni, bai weltegoed, bai oli. Tide mi e rij kon dya, mi banti boro. Na sma mi begi fu tyari mi kon dya. Mi mus go pai a sma dati ete, want dadelijk te mi o go na oso mi mus luku suma o tyari mi, ma mi e wroko dei nanga neti. Dan wordt er gezegd dat er hulp is geboden aan mijn mensen, terwijl het niet zo is, wij hebben het niet gezien. De regering heeft zijn best gedaan, maar niet voldoende. De VP is bij ons gekomen, we hebben hem aangehoord, we hebben hem gezien, maar die hulp is niet genoeg. En dan komen we nu op dat gebied. Ik ben niet zomaar leerkracht. De mensen van ons zijn getraumatiseerd. De oudjes zijn getraumatiseerd, ze hadden dit al meegemaakt. Die kinderen worden ziek, er drijft poep voor mensen hun huizen. Ik heb zelf gezien. En dan zegt de stad dat we een nood hier hebben. En we hadden gehoord dat het water is opgespaard, maar nu wordt dat heel ding gedraaid. Bij deze wil ik jullie verzoeken, uit alle respect, we willen deze stiefmoederlijke behandeling niet meer. Ik wil het niet hebben voor mij nu meer, ook niet voor mijn kinderen, ook niet voor mijn achterkinderen, ook niet voor Brokopondo, niet voor Sipaliwini, niet voor Marowijne, want wij zijn de drie districten die achtergesteld zijn. Dank u wel. Ik zou meer willen zeggen. zeggen, maar ik ben een beetje emotioneel. Dan hou ik het hierbij, maar het is wel niet prettig. De onmenselijke behandeling die we krijgen als Bosland Creolen. Laat deze regering in hun drie jaren nog te regeren bewijzen dat ze echt van ons houden en dat ze het met ons menen. Dan kijk ik naar de directeur van Staatsolie. We omarmen jullie omdat we samen. Dan kijk ik naar u met alle respect. Het is onze staatsbedrijf. We koesteren Staatsolie. We hebben respect voor jullie. Het is niet dat we geen respect hebben voor jullie. Maar laat ons een betere behandeling krijgen waarbij ik u eens kan zien en zeggen: meneer, dank u wel. President, dank u wel. VP, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. A kriboi aksi, a yuru doro fu a kriboi aksi, alsjeblieft. Als u uw vraag snel stelt, ja. Ja, mensen, den sma san sabi mi, san no sabi mi ete, mi na kapten Goedewacht fu Nieuw Lombe. A vraag san mi abi, of wan aksi, eigenlijk wan verzoek, taki a watra nowtu san de ini Nieuw Lombe, èn a no dati ben de wan a probleem, ma a tra probleem ook tu de, dati a rukwind e regeer ook tu. Ja, en meneer Slijngard zit daar. Ma a eigenlijk aksi na disi, dati un wani aksi minister, ROGB, president nanga vicepresident sidon, taki meki den gi unu wan pisi gron langs Afobakaweg, pe un kan hori en leki wan backup in geval dat watra musu puru unu nanga geweld, dat un abi wan presi fu poti un lai. Dati wan mi wani aksi. Grantangi. Ede kapten ben aksi even fu bedoel, 2 minuten even wan sani san no ben begrijp bun. Heren, wan sani san no ben begrijp bun, mi taigi un meki un ferstan. Unu fu a traditioneel gezag fu Brokopondo, totaal, wi e aksi granlanti fu Sranan, taki un wani lever un bijdrage nanga a Okerman sani na Nieuw Koffiekamp. A sani dati e tyari probleem gi a district. Sma e komoto tan Marwina, sma e komoto tan Nickerie, e kon dede dya. A probleem dati na wan ernstig probleem. Wi leki traditioneel gezag fu Brokopondo no man go statu taki fu un wani sma go ini a peti fu IM Gold fu e dede dya. Granlanti fu Sranan mus tnapu baka a sani dati. Na wan gevaarlijk sani de dape. Na un langa kba wi e taki nanga a bedrijf, a maatschappij e gwe kon over a punt dati, te nanga now no feni unsrefi ete. A president de dya, a minister fu Justitie de dya, bijna heri kerki de dya, VP de dya. Na wan bigi probleem Brokopondo abi, den wroko baka a sani dati. Meki den betrek a traditioneel gezag, kon un sidon gezamenlijk, kon un losi a probleem dati, a kapten fu 106 e dede nanga a probleem. Laatst dya na en oso srefi den man broko go teki en televisie. Efu yu go ini Koffiekamp na ala vreemde sma fu Sranan yu e si dape. Laatst un go ini a mijn, mi nanga den kapten dya wan groep un go ini a mijn. Na psa 300 man de ini a mijn, èn na psa 2 kilometer go a gron den man e go. Dan sma o de dya e snapu taki o stan a sani dati bij, noiti. Brokopondo no man si a sani dati. Wi e begi granlanti taki meki den kon nanga wan oplossing model. Meki wi nanga den taki a sani dati na bangi. Sortu oplossing wi abi? Den kon nanga den idee, un kon nanga un idee, ma un no wani a sani dati na district. Nummer wan. A tu, wi e begi a president nanga vicepresident fu Sranan, mi ben taki en kba, taki Brokopondo no de moro fu gi konsensi. Presi no de moro, ala sani lanti gi uit de vorige regering, den man prati a heri district ini konsensi. Èn a district Brokopondo, wi e aksi Victoria ini a busem fu Brokopondo, un wani en ini busem fu de landbouw. Brokopondo, un de na en baka, un wani Victoria ini Brokopondo busem taki den no geef uit aan no wan sma. Want a heri district den man prati kba. Dan meki den man libi Victoria gi unu, meki granlanti libi en gi Brokopondo, meki dape tron wan boerenpresi. Kon un du landbouw ini a district. Want a gowtu e kba. Ma wi abi gron nyan fanowdu, wi abi landbouwproducten fanowdu. Èn a president na a sma di mus taki taki tide. Victoria na fu Brokopondo. A dei di unu bezit, bru, un du landbouw dya. Te nanga now, efu wan man no ben sabi, un go na Victoria dan go luku san na landbouw. Ma un e libi dya, ma furu man no sabi taki a heri Brokopondo na a sigron nanga Victoria landbouw e du. A pisten san mi nanga granma go dape go luku a sani, mi skreki, mi denki na Nickerie mi de. Na precies so un kan libi, un kan libi nanga landbouw. Wi abi a hulp fanowdu fu a president disi. Fu a gi wi a president di un wani Victoria ini un bezit, ini Brokopondo bezit, a no tapu mi nen. Ma ini Brokopondo bezit, un e begi granlanti taki Brokopondo, Victoria no kon moro ini tra sma anu. Un no wani en moro, un wani en na un bezit. A derde sani, ala den sani san e psa dya, wan pe yu e libi wan presi fa un kusma meki. Wi e begi a regering delegatie, president nanga ala en bakaman, vicepresident. Taki efu wan fowtu meki dya, meki den no neem en mee. Bika wan libisma, un no man libi sondro meki fowtu. Èn un leki platform, un leki traditioneel gezag fu Brokopondo, wi e stan ala sani bij, di ala sani di mus go bun. Wi e feti, wi e begi lanti, meki wi nanga lanti du en samen. Un no de dya fu wroko a regering tegen. Un den sma di tnapu dya, un de dya fu join a regering. Daarom meki mi ben taigi a president leki kamera, taki Brokopondo no de gesloten gi no wan partij. Taki na a sma dya mi abi Brokopondo, a no tru. Ala sei fu Sranan pe yu go, Sranan no sroto gi no wan man, no wan sma. A district dya na wan district di abi a gudu, ma den man e prei skaka nanga un dya. Èn a gudu na a district dya e sorgu heri Sranan. Heri Sranan e sorgu. Ma pe a gudu de? A no e kon dya. Un wani si en dya now. Fosi mi dede mi wani si a gudu Brokopondo tu. A no taki mi baka pikin wan mi e feti gi, mi e feti gi misrefi tu. Mi wani si a gudu Brokopondo tu. Mi doro na pe. Grantangi. Un si fiti, un tyari en aksi kon fesi Masra Santokhi. Èn a ben de fiti fu fosi president gwe, president taki ete wan wortu nanga unu, fu meki un sabi tak' a poti yesi arki den sani san un taki, èn tak' uiteindelijk wan spe fu kondre president de, un na wan. VP o go fosi, èn dan baka dati wi o aksi Masra Chandrikapersad fu sroto nanga unu. So, a ben span ini a sala. So, den sani, wan sani mi wani taigi unu. Na fu yu si a houding fu a president nanga vicepresident, a regering. Son tra regering no bo kon sidon dya dan a gi yu a okasi leki a taki san yu wani. Ma unu e arki ala sani. Ya, un lekti un ati. Wan lo sani taki ya, di a ben busi, ma ala sani ya de ini a libi. Na so a de no? No, di regering aki, so un ta libi kaba. Un ta dati hii sani, di gelegenheid, dan ben un lekti un ati. Mi si sma taki nono, a ta fa yu poi, un puru man, mi taki nono, ben a fanti a kaba. So un de, no, disi o de hen piki piki unu, taki hii den sani di aki, un dati un di gelegenheid, ben un fani son di un ke. Èn president o fani unu. Disi na regering Santokhi Brunswijk, ala sma e kisi a gelegenheid. Un no abi trobi taki un no e hori vergadering nanga sma wan so. No, no, no go. Den sma o kosi un. Winsi un wani kosi un ya, un e teki, un e aksepteri ala sani. Verstaan? Un de gi unu, fu wroko gi unu, ya? Grantangi fu unu. Bigi anu gi vicepresident. Dan mi e aksi un fu poti un anu kawan gi president Chandrikapersad Santokhi. Tyari en kon na inisei. Alsjeblieft, president. Ya, grantangi, grantangi. Masra Alvan. Lobi brada nanga sisa, leki fa mi bigin ini a toespraak fu mi, mi bigin taki mi kon arki den probleem. A tweede sani san mi sabi, mi taki, un sabi a probleem, ma un sabi a oplossing tu. Èn tide mi e si dyaso, plan de. Mi si resortplan, mi si wan plan fu wan edekapten, dati efu yu e gi mi landbouwgron, un kan du landbouw. Mi e yere wan tra plan, efu wan tra Oostenrijk lanti gi mi wan gron na Afobakaweg, pe un kan. A oplossing de. Èn dati meki un dyaso tide, fu wroko samen fu suku den oplossing. Sori finga wan, dri a o sori gi yu. Kon un de eens nanga a sani dati. Now mi na president. Èn mi e yere san psa, den yari san psa. Mi e yere a ede kapten taki ala gron gwe in concessie afgelopen yari. Mi kon pas nanga masra vicepresident. A historia sa dape, dape kande mi no kan verander niks. Ma a toekomst sa de fesi mi nanga yu, mi kan verander wel. Mi kan verander wel. Un sidon nanga yu fu meki plan. Èn mi o nodig yu uit, a minister fu LVV dyaso, districtscommissaris, als u komende week alle personen voor mij identificeert san wani du landbouw, registreert u. En ik stuur de minister om samen met jullie die landbouwplannen uit te werken. Zo gaan we problemen oplossen. U moet ook verantwoordelijkheden nemen. Tweede is, ede kapten, a sani fu Victoria. Mi no aksi minister LVV san na status fu den landbouwgron dyaso, ma yu srefi o yere omeni fu den gron den man gi na tra suma kaba. Toch? Ma mi no taki over den sani dati. Mi o taki over san mi kan verander in a toekomst dati. Dus efu a plan de fu Victoria, san yu wani prani, dan wi o gi yu wan anu. Ma efu yu beslis tide yu wani du Markusa, minister o bigin prani nanga yu tide, a o tan dyaso. Ma yu mus de ready tu. Yu mus de ready tu. Dan wi o bigin prani tide. Want den sortu project dati wi e voer wel uit na Apura, pe den man e meki 200.000 wan mun. Den man e du en wel. Dus efu yu de ready, geef je op. Wie allemaal wil starten met Markusa plant. Efu yu de ready fu start nanga ananas, er zijn fondsen beschikbaar. We hebben KMO-fonds, we hebben landbouwfonds, we hebben straks productiefonds. Wij gaan jullie begeleiden, trainen, hoe jullie daar in aanmerking kunnen komen. Dat vereist een stukje organisatie. Dat vereist een stukje training. Dat vereist een stukje begeleiding. En vanaf 1 juli, mi na CARICOM voorzitter, dat wil taki, we hebben het instrument CARICOM om alle landbouwproducten weg te exporteren. Dat je inkomsten kan genereren. En ik kan je nu al zeggen, Barbados is ready om alle producten van Suriname te nemen. En de premier komt hier zo, 2 juli, en dyaso wi teken overeenkomst. En wan paragraaf fu a overeenkomst na landbouw. President, geef me alle producten. Want de toerist san mi e feni dape na Barbados, ze hebben landbouwproducten nodig. Hier zijn die kansen voor onze ontwikkeling. A regering disi beslis, Suriname is het enige land ter wereld san o de visumvrij reizen. Dati wani taki ala suma kan kon dyaso sondro visum. Dati wani taki wan spei de na grontapu. Yu yere wan kondre Sranan dape. Yu yere fa a kondre moi. Ala yu kulturu, ala bevolkingsgroep, ala yu liba, ala yu rijst, ala yu staatsolie. Wan moi kondre. Den man o kon dyaso. En nu is de vraag: zijn die toeristenbureaus van ecotoerisme al ready? Hebben jullie plannen al klaar als ecotoeristen hier gaan komen? Pe yu o poti den, fa a situatie de? Dat zijn de uitdagingen. En ik vraag jullie vandaag, nu via DC, organiseren jullie je. A krakti fu ontwikkeling na organisatie. A krakti fu ontwikkeling na wroko samen. A krakti fu ontwikkeling na gi training en fondsen vrijmaken. Daarvoor staan wij als regering. Niet tegenover jullie, niet tegen jullie, om samen met jullie te werken aan die ontwikkeling. Mevrouw heeft gevraagd: wat voor cadeau heb ik? Nee, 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 het is een serieuze vraag. Ik kan je alle cadeau geven. Kande yu o prisiri. Ma mi no abi a prisiri dati. Mi o kisi pas prisiri efu mi e si dati wan bun plan de gi Brokopondo. Dati a wan bun plan de fu kan tyari redding. Dati a heri sani no e sumu. Dati wan bun plan de dati un kan tyari agrarische ontwikkeling kon dya. Dati wan bun plan de fu tyari werkgelegenheid kon dyaso. Dati wan bun plan de fu tyari onderwijs kon dyaso. Dan mi o prisiri. Dati o de wan bun kado. Èn dati na sani san mi wani du samen nanga unu nanga regering. San dyaso, en ik nodig jullie uit, er komt een crisisteam om samen met jullie alles verder uit te werken. We hebben als regering die moeilijke fase al afgesloten. We hebben nu 200 projecten voor alle districten. Daarvan hebben we 60 gekozen. Brokopondo is er ook bij, want die projecten zijn ingediend door de districtscommissaris. Niet eens een ruimte, want ik heb uitvoerders voor die projecten nodig. Dien je aan. President dyaso mi de fu voer projecten uit. Meld je aan bij de districtscommissaris. En we gaan die projecten uitvoeren samen met jullie. Dus ete wan leisi, lobi brada, sisa, we zijn hier om die problemen op te lossen. We zijn hier om samen ontwikkeling te brengen. Alle districten gaan we ontwikkeling brengen, maar we willen het samen doen. Jullie hebben de ideeën, wij hebben de instrumenten. Laten we dat bundelen. En van Brokopondo maken een district waar iedereen trots op mag zijn en waar jullie vooral, mensen van Brokopondo, kunnen zeggen: ja, we hebben het samen gedaan. Brokopondo is weer onze trots. God bless you. Thank you. Tangi masra president. Nanga den wortu dati mi wani aksi fu un opo tnapu zodat president Santokhi kan kisi a okasi fu meki en pasi go na foto baka ini a vertrouwen. So, Brokopondo, kapten, den basiya, ala sama di ben kon, mi e winsi ala sama wan bun bakadina èn taki ala sama de veilig a osu. Mi e gi un grantangi, grantangi, grantangi fu ala sma. Rosebell Gold Mines, Staatsolie, NCCR, ala ministers, president, VP, mi e gi un grantangi, traditioneel gezag, grantangi, Meteo, grantangi, ala sma, mi e bari, DB, mi e si wan DB lid, mi e bari didi odi. Ya, oké dan. Wel thuis. Grantangi VDC. Yes, sir. Yes, sir. En zo zijn wij gekomen aan het einde van deze emotionele live, waarbij we als regering dankbaar zijn dat wij dit konden doen. Dat we hier konden staan en de noden konden aanhoren, maar ook tastbare oplossingen konden brengen in dit geheel. Bedankt voor het kijken. Dit is de manier fa wi e seti en. Samen. Boskopu altijd. A lobi.